Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba Embaixadór Timor-Leste ba Angola, Ivo Jorge Valente, atu hametin relasaun bilaterál ho Repúblika Angola. Embaixadór Timor-Leste ba Angola, Ivo Jorge Valente, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin halo audiénsia ho Xefe Governu Xanana iha Palásiu Governu, sesta-feira fin de semana ne'e. Iha hasoru malu ho Xefe Governu ne'e, Embaixadór simu orientasaun kona-ba vizaun governu nian ba estabelesimentu kooperasaun ho Angola. No iha enkontru ne'e, Xanana husu Embaixadór Ivo Valente atu servisu ho di'ak, hametin relasaun, tenke hatudu integridade nu'udar reprezentante Timor-Leste iha Angola, no mós iha país sira iha CPLP. Hanesan ita-boot sira hatene, ohin ha'u mai husu audiénsia ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. I ha'u mai asuntu labarik ida, maibé ha'u mai rona orientasaun, instrusaun, ho vizaun ruma husi governu, liuliu em kooperasaun ou em relasaun ho Angola. Objetivu prinsipál mak ida-ne'e, mai rona orientasaun, instrusaun sira. Saida prioridade saida mak ita-boot sei halo ba, ya. Quer dizer, em jerál, prioridade ita la define iha ne'e, maibé Primeiru-Ministru husu para servisu didi'ak, oinsá hametin relasaun, oinsá ezerse funsaun hanesan reprezentante Timor-Leste nian iha ne'ebá. Ida-ne'e mak sei servisu. Enkuantu Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó pose ba Ivo Jorge Valente nu'udar Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu foun Timor-Leste ba Repúblika Angola, iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato, iha loron 11 fulan Jullu tinan 2025. Ivo Valente rasik serví ona iha pozisaun nivel aas oioin iha Governu Timor-Leste, hanesan sai Ministru Justisa iha tinan 2015 to'o tinan 2017, no Vise-Ministru Justisa husi tinan 2010 até 2015. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.